kado. Kenapa? Nampak aku kalau di Malaysia sana orang bercakap kan? Apa? Ala handsome banget aku tengok kau tu. Lemak macam tandas aku tengok. Itu tandas. Kalau tandas di Malaysia itu, aku suka dengan kamu. Oh. Kalau di Indonesia, berarti kamu kayak WC. Weh. Lah, tappa pato majak memang tappa ada apa dulu lalu sih. Iya, asal maling-maling aku makan model. Pada mala kasi Mercedes, dena paja boro mata boro timu. Apa magai? Mercedes kalau ada rezekinya naik di Mekah. Magai. Subhanallah. Kenapa? Pak napira ko kapal lai kamera ni timu na lettu ko Jeddah. Berarti ini Mercedes pernah pecahkan rekor di Kota Parepare. Kenapa? Barusan ada orang yang melahirkan di Kota Parepare luar biasa. Kenapa? Bahkan Wali Kota Parepare, Bapak Topan Pawe, matteru pingsan gara-gara Mercedes mimana. Magi tau si. Apa dokter pingsan arua bidang? Apa magi ya? Apa maksudnya na engka mau pindo na seru betana. Jadi aku pernah dokter. Iya mani nami dokter lo mana kabici. Dok, begitu memang matanya. Beh. Motor ni dokter mama lima ni. Kada Cina lale cemu boda kace deka matteru sojo. Engka la Dores mattelepon. Lalo si la Dores mattelepon. Aci, ci, mi mana kai Mercedes? Aga na anak ada televisi. Astagfirullah. Mega sih sama Mercedes. Saya sudah minta maaf kemarin waktu habis hari Idul Fitri. Makanya ini kan masih berbau Lebaran. Kita harus minta maaf. Mohon maaf lahir dan batin. Segala dosa-dosa yang saya perbuat, saya mohon maaf ya Allah. Kirimkanlah aku rezeki kepadamu ya Allah. Malam ini luar biasa rezeki kami yang tertuntuk. Makasih muter. Boleh jadi ku. Hah? Boleh jadi ku. Boleh jadi. Macawa situ lah cilaka. Ngaji, si kloter karena biasa. Kloter saga dia. 767. Kalau iko? Saya 14. Oke, oke. Lalu aga ku iko? Hah? Dek ulalo maros. Lalu aga ku boleh? Lalu lak pakai kak. Alma, Ridwan, saya itu kalau melihat pengantin, saya trauma soal pengantin. Kenapa? Saya dua kali gagal loh dalam pernikahan saya. Kenapa tuh?